Kadhi ponapa, Mbah? Oke, Mbah. Oke. Oke. Ini anak sakti ya, teman-teman. Dâgghi' video polè, Yud, molè, Yud. Teppa' ka rumah. Todus. Apakah pernah ijlik sama Kalau sama Tanang setiap hari, dah? Senam lima jari. Bukan anu, Bos, itu apa, dan boger, tanah keler-muler. Rogi tuan rumah nih. Pala. Sakone, dâgghi' ding ta' èabi' pas ngoca' bârui. Iya, lek arep bener tuan rumah perak, mon èabi'. Anak sakti. Tang di resiko, satelit sakti. Anu, tamboi bi' epan kadi, tamboi. Kok dhuli angka'? Cek dhuli angka' pon nyarè pol. Di bawah kita tamboi dhuli kali kok. Mana pas ta' mabi aja. Ini ta' mabi. Ini ta' mabi, korang sih, iya. Oh, yang baru. Sini dek, iya, ya, den, ya, den si anu. Si Kerta. Oh, di sana. Penunggu kandang. Ada pasang, malah raja ya, di caper. Si Pak Kawi lah janji, Mas, ya. Raja lah, ti. Pasang celak jhânan. Hah? Kone bâjâlân nongko, kelelès tuh. Bâh. Laèn ghun apa lajân? Anu bâjâlân. Apa? Anak sakti cuma fisik, guys. Mari, Leno. Anu, kon ini kok. Kok dua kok, kon, Cong. Kok dua. Masa? Darmo. Kadang kan terus ketepa, ada ke biduan rumah nih kalah. Ini ulang tahun, Don. Coba ulang-ulang dulu. Ini gimana? Kan anak sakti kan, Satelit. Satelit sakti kan mau ngadakan lomba. Bersama. Bersama. Iya, otomatis ya, sè nangghep, ta' osa ngerap, mon ulang tahun. Kan dâ' iyâ. Mon èkala' sodek padâ ki bi' sè nangghep. Iyâ, bânnè ulang tahun. Kèng tako' rogi. Berarti ini anak sakti ta' ngerap? Insyaallah ta' ngerap. Abu. Insyaallah. Apa bâdâ ghuna ulang tahun pas ngerap, Don? Oke, oke. Kan berarti terus andiyan, nah, terus ta' keluar, ah. Ah, masuk akal. Enjâ', ngerap tong, boy, sè selak jânan. Insyaallah ta' èbâghi. Ya, cek, cek, sè gerget ngano aing, ya, lah, kena, cek. Can kok la sè rajâ, apa sè selak jânan, sabâ' rajâna. Bebas. Insyaallah ta' èbâghi. Paghun ta' èbâghi. Insyaallah ta' èbâghi. Abu. Èbâghi ka peserta. Abu. Ngarep bilung. Cak ebuk-ebuk, er ngarep bilung, ngarep capek. Malah bâdâ artèna ulang tahun. Oh, Bu. Mana ta' ngerap? Ngarep bilung. Jadi itu ya, teman-teman, ini penjelasan dari Abah Baidi, katanya itu insyaallah tuan rumah ta' ngerap, guys. Èbâghi ka orèng. Ya, kalau tuan rumah ngerap berarti ta' ulang tahun. Hadiah. Bah, minta pathèk. Nah. Hadiah tako' keluar. Tapi apa ya, bukannya takut, guys. Bukannya gimana ya, ndak. Ya, mon sè la jhânan positif. Insya Allah. Karena sekonnya bagus memang, teman-teman. Tapi apa ya, katanya itu biar hadiah, biar keluar semua gitu. Jadi ini nangghâ'è ngerap rèng tanè, khususnya sapi-sapi kecil. Ayo guys, ramaikan gitu. Ya, untuk tim-tim besar sekalian uji mental katanya Abah Nur itu. Mèlè ta' neng-neng pathèghâ. Oke, guys. Jadi seperti itu ya penjelasan untuk kerapan sapi hari ulang tahun tim Satelit Sakti. Oke. Engko' ta' molè ghellâ', ta' bângal manyemma, tako' paèlo ghunjhâl. Ini MA, guys. Kak Farid. Tuh. Oh. Tuh, mon syuting buru terro, guys. MA ya, teman-teman. Sè kadhibi'i kedua. Ini Mbah Sahid, Mbah. Katanya Om Bedi tuan rumah, insya Allah ta' ngerap, Mbah. Bisa jadi. Bisa jadi, ya. Aneh, guys. Bisa jadi, teman-teman, katanya. Oke. Jangan lupa, Pak, izinnya, Pak. Apa? Beres. Izinnya, masalah belum izin, kok minta kontan. Jadi semalam, Pak, ada. Ini kalau paling benar, teman, deh, Bang. Aduh. Oke, teman-teman. Jadi itu ya, suasana karapan ya, guys, ya. Maksudnya latihan. Oke. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.